ariko Imana yashatse ko nshima. Ikintu cya mbere nshima Imana ni nziza. Ku cyumweru nari ngiye kuri visite Sainte Bernadette, nari nateze moto, tugeze kuri Nyabarongo neza tutarayirenga, imodoka iradukubita, nanjye na motari muri Nyabarongo tugwamo. Muri ako kanya Imana igigira uko ibigenza, numva nge naguye nanyweye, abantu benshi baraza baradushungera, nge nituruve niryamiye kuri ruriba hasi bari kumpompa, basi koko nge byarangiye. Ndashima Imana. Nukuri mureke twibere mu mahema y'Imana. Ndabyibuka Imana irahugura, hari kuwa gatanu nijoro bushyika kuwa gatandatu, n'ubwa mbere ibyo bintu byari bimbayeho. Nashidukiye hejuru, numva ijwi rirambwiye ngo senga. Ndi mu bitotsi ndaribwira ate se ndasengera iki? Ngo banza usengera abana, usengere n'ingendo ufite muri weekend. Weekend nari mfitemo kujya gusuramo umwana, ndabose gusura umwana, ariko numva ko byanga byakunda umwanzi nahatategera. Mwangutse ndebye kuri telefone mbona ni saa 9:13. Ndavuga ati ahantu hari Imana ishaka kuhakorera. Narabyutse mbwira papa w'abana, ndavuga ni inzozi ndose ntago zisanzwe. Byuka watakire hariya nanjye natakire hariya, dusenge buri hari Imana ishaka gukora. N'ubwa mbere byari bimbayeho, turasenga, ariko urumva ikintu Imana yari yakwiyeho ku buzima bwanjye rwari urupfuteno. Ibimenyetso Imana itanga birahambaye. Ku cyumweru none ndi kwitegura, mfite umwana mutoya, ariko iyo nsanzwe njya mu kazi haransezera ngo mama bye, ndagenda bisanzwe mu kazi muzima bwa munsi. Uwo munsi umwana yambyukiye ku muryango ari kurira, dukora ibishoboka byose umwana ararira, muhereza barumuna banje wapi, umukozi wapi, papa we wapi, umwana arandirira. Ngira papa wa nyamara ntagasanzwe, ngenda utsengera. Ubwo nyine ngenda mvugana Imana uko biri kose iri kumwe nanjye, mu kugaruka umva ikintu cyabaye. Ariko ndashima Imana, sibye ibi bikomere. Ibikomere se bitwaye iki? Umwana banje bari babaye imfubyi, ariko Imana irahamba. Ibaze kunywa birabizi bya Nyabarongo, twebwe nituruve nge ndimo na motari, twese twasomye tugaramye mu muhanda bari kudupomba. Iyi Imana yacu nge sinzi uko nayivuga, ariko yarakoze. Muyimera icyubahiro.